Oga Wise One, God go bless you for that talk o. My country people, before I go leave una, make una hear. E get wetin I wan remember una. Few months ago, when be say Mary own dey gbas gbos, dey hot for everywhere, my people. Una know say this Wise One come dey stand for Mary, come dey speak for Mary, my people. Get wetin this man talk that time. Come tell us say he no sure whether na ordinary eye na him friend, him best friend Lemon take dey do wetin e dey do. E come out o, e come talk am o. But e come say wetin e believe say God wey e dey serve, say no dey sleep. Say na just time na e go take o. Say e get where e go reach, all these things so say e go comot for him friend eyes. E say even him wey dey follow Lemon dey waka, say Lemon character e don change. If e talk to am for where e dey, e go take am. But the moment e go back inside house, reach where this akunakuna, punana pununu, ekwensu dey, e say e character go change. E say if e even call am for phone, e dey talk to am, say no be wetin dem follow talk for phone, no be e go dey talk o. So na him make am that time come come out, come tell us say he wan go him house, make e go see wetin dey happen. Una remember say this guy go him house. Even when e even go him house sef, the way Lemon come even take dey talk sef, na look am. People come even dey tell this guy say, no be wetin you tell us say you wan go talk for there, no be you go talk o. This guy come later come and say he no know wetin dey happen o. E be like say he go carry Lemon go see one strong man of God to make dem deliver am. Say the way Lemon take dey behave, say no be ordinary hand o. Say if Lemon just reach where Joy dey, Joy just use am take rub him head, say Lemon go just change. E talk am, e come say e go only take time. Say with time, say this thing so, even though say Lemon no follow am go where pastor dey, but e go dey go, e go dey hide dey go, so that everything wey be say e hide, say everything wey e hide, wey be say e dey under this thing, say God, make God expose am. My country people, this guy talk am reach that place say, e talk am say Lemon, say e give Lemon just few months when be say this thing wan take clear. Say e first talk am say where e go, dem tell am say no be ordinary eye. Even King Phygo talk am say no be ordinary hand o, no be Lemon take dey do all this thing wey e dey do. Wetin people really dey talk say na truth o, my country people. This guy talk am. We sef we still talk am. People say, "Hey, na now Lemon find true love." Say na rest of mind. Say Joy give am peace. Joy, na Joy come give am peace. Say Joy na him dey, Joy know where dey touch am. Na him make am Lemon get joy. Na him make am Lemon dey happy. Now this thing so Lemon know wetin e see for Joy body. Una know say Lemon come still come and come tell us say e get wetin e see for Joy body when be say the rest people no dey see. Na wetin Lemon dey see for Joy body when we no dey see. Na the thing na e comot for Lemon eye so when make Lemon come dey do all this kind thing. My country people, no be small thing o. This guy talk am o. This guy really talk am. Ah, they say what God cannot do does not exist o. God go bless that person wey be say if he do this thing, make e comot for Lemon eyes. The only thing wey come dey wait for now na say make Joy comot for that house, because Lemon don be dey try say make e remove Joy comot, but Joy now dey form say e strong, say e no dey comot. My country people, abeg, Oga Wise One, make una still help am, make be say this girl go just comot for Mary house kpakpata. Na the prayer wey be say we dey pray na be that one o, so that the poor Mary go enjoy her marriage, make e enjoy, make e sit down enjoy the early youth of her marriage wey be say she enter with her early age. All this wey be say dem dey talk now say na Mary na e cause am. Na una know that one o. No woman wey go dey happy say make another woman come follow her dey kolobi her husband for inside house o, my country people. No be small thing o. When I see wetin I see just now, my head, e big pass my body. When I see say Joy wear white cloth come out, my country people, no be small thing o. Oga White One, I get wetin e wan tell una. Una go hear am o. Una go hear for him mouth o, the way take dey talk am, because him sef, the thing, e surprise am. E surprise am because e no expect say Joy go come out with the true color like this, my country people. Come out, come dey show himself, dey display the kind person wey e be. My people, una don hear wetin mama talk. I go come give una that gist later. I go come give una that gist o. If una hear wetin dem say Joy mama come out dey talk, Una go really know say where Joy for come out, eh? Na Agbangba, na we dey call am for outside. Agbangba, na that place Joy for come out. Na that place na Joy for come out. Una know say Joy first talk am say we never know the person wey be say him be. Na now Joy dey show us who she really be, my country people. Joy mama don come out o. If una hear the message wey send go give Lemon, I dey come back. Make I come yarn una the latest update wey be say Joy mama come out, come dey talk. Na all that one make Lemon never take the real action wey e suppose to take. Make e carry Joy go put am for where, go put am for gutter wey for carry am come out. Na im make am never carry am comot o, because of the message wey be say Joy mama dey send go dey give Lemon, my country people. My people, abeg o, make una hear wetin wise one dey talk, abeg. Una no vex for me say I too talk too much, but I just need to talk my mind, eh? Because as e dey sweet us, eh, e dey pain them. E go pain una tire, e dey pain the Joy side. All of una wey dey talk am say na prank, prank. Na lie, no be prank. We dey here. We go see the end of this thing, my people. Abeg, I go see una for my latest update. Na bye bye. Virtually nothing hidden under the sun. If the wind no blow am come outside, the earth go throw am out. What God cannot do, e no exist. Who talk that word no be small pikin before? I've told you, I always tell you. At this point now, what you need now is not responding to everybody, even online. Offline, Joy is talking, Lemon is talking at Joy, just keep quiet. It is not your battle. Like I said in my previous video, you wrestle not against flesh and blood, but principalities and powers. People dey waka for night. God want to use 2024 to open your door, to set you free, to put smile on your face. You have suffered in this thing called marriage a lot. Yes, if it is not destiny, it will not be like this. It is obvious now that Joy now is the problem here. In as much as we know, I know that yes, she is the problem. But I don't know what was wrong with my friend then. I don't know why he decided to start it at this very new year. But at this point, I'm not going to blame him anymore. Yes, anyhow he feels he wants to take his action, he should take it. He's a man. He should behave anyhow he wants to behave. He once said he can handle it, and right now he said he's tired. He is tired. What you have to do for me, number one, now I'm talking to you now, Mary. I told you before, I will still say it again for the whole world to bear me witness. If you know how you go to love this man, love am. If you know, if you go study how to love, be submissive, be caring, be understanding, pay attention to details, everything that you know you can do to win his heart 100%. Make Joy watch the video I don send. Game wey cut don cut. Nothing you wan do. Dem no dey cut. If you like, watch am. Love this man. Be submissive. If he say fly, fly, jump, jump. And I know Lemon is not the kind of man that is so controlling, so bossy. No. Use this medium now that you have, this small medium now, to correct your past mistake, to correct everything that you know you have done that is wrong, to amend everywhere and make your home your home. In the Bible, it's one man, one wife. If you sneak into somebody's life, you're still going to sneak out. God is not dead. God is not asleep. So far, day dey break, sun dey shine, night dey reach, moon dey come out. God is not done with you. There is still solution to that problem. Your solution just came. Your solution is here now. E don come. Enjoy it. Use the opportunity wisely. No gree for anybody. Now back to Lemon. Lemon, I will advise you. This lady is looking for a way that you're going to lay hand on her and touch her. Probably it will now result into domestic violence that can, you know, spark the whole thing. So avoid her. Make sure you don't. No matter how temperament you are, no matter how hot-tempered you can be, no matter how the situation is so hot, don't you ever lay your hand, no touch and leave her. Look for a means. If she's refusing to go and you really want to throw her out, get the securities to do that for you. I saw the video, she was banging at your door, shouting, bang, oh God. Why be say some kind people dey marry who they're not supposed to marry? Some kind people come dey marry who they're not supposed to marry. Yeah, bro, make it turn to me. I saw the way she was banging at you. She even made a video posted saying she is not living anywhere, it's her home. laying accusation on the innocent girl that did nothing, that she's the one. The same girl that passed through what you passed, what you're passing through now. You no know say cane wey dem take flog A go touch B. Rain wey dey fall, e dey touch everybody. Na turn by turn, just get patient. God is not dead. He has not finished. He will complete what he has started. Oh. I no go say body dey sweet me because person home wan spoil. No, but you cannot come and make another woman shed tears for months, cry bitterly. You make an orphan to cry. Cry. Person wey allow you enter dey work with your husband, you went behind. I don't want to start bringing past memories. But those who know the whole story can bear me witness. That's the kind of lady with such a gold heart that everybody is in love with. Now you wan do this thing. You wan collect man. The only thing that she knows gives her joy, you want to take it away. God is not man. E no get how e dey, he must still look for a way to vindicate her. Now she's vindicated. The whole world can clearly see. Now, sometime last year, Lema was asking you not to go. Now you dey carry bag. You wan go, you wan go, you wan. Now the door is open. It's even throwing the bag, throwing the properties outside. Pick them, go. E no gree go. Man dey anywhere. With this your bad character that you've exposed everywhere, the whole world is seeing you, and you think somebody's gonna take you just like that. You know that what you did is not good. You know say yes, wetin you be. No, who thief person own, dem go thief him own. You don make another person to cry. You feel yes, you have the whole world at your fingertips. You can do anything, and you go scot free with it. No. God no be your pikin. God no be mate. Heaven no dey your backyard. Heavenly rest sef no easy. I know say e go dey your mind now, make you go renew that thing wey you renew, wey you feel say if you do, make everywhere good back. But in mankind, man cause. I just love how everything started this 2024. Be matured enough. I said it in my previous video. Respect yourself. Pick your few things and go. Later on, you and this man fit dey talk am. When it was marriage time, they asked her to leave. Yeah, she was stubborn, but at the end of the day, she still left. She went back to her big mommy. Why is it now difficult for you? Na the same you wey wan go last year, wey you wan go, you wan go, dem dey hold you, make you no go. I dey even dey shout, "Lemon, leave this girl, make him dey go, leave her, make him go." Alex was even attacking me. Now, why would I ask her to go? I can see how the table is turning. God, if Chineke, the same Alex now, na him still dey talk. On Mary's side now. They say sorrow may endure for the night, but once day break, no be your own joy o, real joy will come in the morning. Leave those people in peace. Leave them. Take shame comot. Yes, if God go give you one, God go give you. You're not the first person, you will not be the last. Leave him. Even if you want to come back, leave him. Let him, make him enjoy him family. Make everywhere dey stable first. Make him know where problem from dey come out. It's too difficult to ask for you. You don't even want to give a breathing space. In lockdown, you sit down for ground. Carry phone, dey make video, dey shout up and down. Like I repeat, huh? Mary just have to take everything easy. Hey, my country people, una don hear am. Oga Wise One, e go hard o, e go hard before Joy go comot, because the kind way wey be say Joy take live for inside this social media, everybody don know am, both home and abroad, everybody don see am. I no go see man wey be say go go carry Joy put for house o. Na im make am Joy say e kpai there, e no go fit comot o. You, as you talk am just now, say that thing wey be say Joy do, e dey find how e wan take go renew am. E dey im mind make e go renew that thing wey be say e do, but e go hard because e go. I don't know as I wan take talk am, because before the thing come be like this, Joy no know. Na God na him hold Joy. God na him hold am make e no remember take go renew that thing wey be say e first take hold Lemon before. So wetin don spoil don spoil. So wetin we just dey talk say, Mary, relax yourself. As Wise One talk am just now, if you know anything wey you know say you go fit do for Lemon, wey be say that love go take strong, we know say Lemon fit love you naturally. Abeg, that thing wey be say go make am still comot gate go meet Joy, just make sure say that thing, just dey do am for am, because dem say wetin, dem say if you wan catch rat, make you give that rat wetin e want, or if you wan catch monkey, make you give am wetin e want. Na im be this matter so, because this Joy, we dey look am with two eye. You just need to know wetin you dey do. You see Alex just now, even Alex now, na your side na im Alex come dey. Alex now don even dey support you because e be like say wetin Joy take hold Lemon before, take hold, na e still take hold the Alex wey e dey. So Alex now, yeah, e don clear. So you wey be Mary now, that God wey be say you dey serve every day, every night, Bible say pray without ceasing. Kneel down, make you dey pray to God. Dey thank God for wetin God don start for your life. Say, God, that thing wey be say you don start, abeg help me finish am, because I know say you no dey sleep. God of orphan no dey ever dey sleep. E dey always dey dey there for am. So your own case no go different. Tell God say make e finish that thing wey be say e don start for your life. Make e do am for you. Make e finish am. Make e push this akuna kuna punana pununu ekwesu. Make e drive am. Make e push am comot for your house. Make you fit settle down, enjoy that beautiful home wey be say God don bless you with. Anyway, my country people, una don hear wetin we talk. Una don hear wetin everybody talk concerning this matter. Abeg, make una leave una comment o, make una tell us wetin una think concerning this latest update. I will see you guys next time. Una bye bye o.